Kita ada masa lebih kurang 30 menit ataupun kurang. Mute. Oke, selamat sejahtera, selamat tengah hari. Selamat berjumpa di dalam kelas online secara maya pendidikan musik tingkatan 1, dan Cikgu mengharapkan semua anak-anak murid Cikgu semua dalam berkeadaan sehat, sejahtera. Oke. Terima kasih karena masih berminat dan masih bersama-sama dengan Cikgu daripada minggu pertama sampai sekarang. Masih lagi masih lagi kita membuat pembelajaran online. Oke. Jadi tahannya kepada yang selalu join dari kelas Cikgu daripada minggu pertama sampai sekarang. Pembelajaran online kita ini sebenarnya berlaku disebabkan oleh PKP. Kalau bukan PKP kita akan jumpa di kelas juga, yang macam biasa juga. Jadi kita mengharapkan supaya pandemik COVID-19 ini berakhir dengan cepat, supaya kita mau kita belajar seperti biasa, boleh bermain gitar, boleh mengadakan aktiviti musik. Karena Cikgu tahu kamu rindu dengan suasana sekolah yang bukan seperti ini. Oke, dapat berjumpa dengan kawan-kawan, dapat terus berinteraksi dengan guru-guru. Oke, jadi itu yang sebenarnya kita mau. Oke, jadi hari ini kita akan belajar salah satu topik yang paling mudah. Oke, yang paling mudah yang ada di dalam buku teks tingkatan 1, yaitu kita belajar tentang kompang. Oke, kompang. Yaitu pada muka surat 84. Oke, muka surat 84. Oke, Kak? Kita buka muka surat 84. Kita buka. Sudah jumpa, Kak? Sudah, Cigo. Oke, terima kasih karena bagi respon. Oke. Siapa yang tahu apa itu kompang? Apa itu kompang? Pernah apa kompang? Pernah. Ya, terima kasih bagi respon. Pernah, Cigo. Ya. Oke. Cigo. Ya. Oke, kompang ini adalah sebenarnya alat musik tradisional daripada keluarga membranofon. Membranofon. Macam yang Cikgu bagi tahu sebelum ini, membranofon sebenarnya alat yang diperbuat daripada alat musik yang diperbuat daripada kulit. Oke? Alat musik yang diperbuat daripada kulit. Ini yang Cikgu bagi tahu sebelum ini. Asal sebut membran, ini kalau dalam istilah sains pun, membran ini merujuk kepada kulit, lapisan. Oke? Jadi kalau membranofon bermaksud alat musik yang diperbuat daripada kulit. Kulit apa? Kulit binatang. Oke, jadi untuk alat kompang ini, dia sebenarnya berasal daripada kulit kambing.
Oke, kulit kambing. Kalau kamu tengok tuh kompang tuh kan, kamu tengok betul-betul dia punya kulit, dia punya permukaan dia itu ada sedikit bulu-bulu. Oke, bulu-bulu. Bulu tersebut adalah bulu kambing lah. Oke. Merujuk kepada pendapat ahli sejarah, permainan kompang berasal dari Timur Tengah yang dibawa masuk ke Tanah Melayu oleh pedagang Arab yang datang berdagang. Ini betul lah. Oke. Kalau sejarawan sendiri pun mengatakan dia ini berasal dari Timur Tengah. Timur Tengah ini bermaksud di negara-negara panas seperti negara Arab, oke, Mesir. Tapi kenapa kenapa kompang ini berasal daripada sana? Karena suatu ketika dahulu di negara Tanah Melayu ini, yaitu Pulau Pinang dengan Selat Melaka, dia merupakan pusat persinggahan untuk pedagang-pedagang asing daripada seluruh negara, daripada Cina, daripada India, macam-macam negara berkumpul di Selat Melaka, Pulau Pinang, dan adalah satu Singapura sebenarnya. Oke, itulah kenapa budaya-budaya daripada Cina, daripada India, daripada Portugis itu meresap masuk di dalam kebudayaan ataupun adat istiadat orang-orang Melayu. Jadi salah satu dia ialah alat musik kompang. Tidak mustahil orang, kalau kamu tengok di Semenanjung kan, kalau kamu nampak ada orang Melayu yang muka dia seakan-akan muka Arab, itu sebenarnya orang itu adalah ada kacukan daripada Arab. Sebab dulu negara kita ini sebenarnya merupakan pusat perdagangan antar bangsa. Itulah sebab dia itu. Kalau kamu nampak ada yang mancung-mancung hidung, itu sebenarnya daripada sanalah, daripada perdagangan Singapura, Melaka dengan Pulau Pinang. Okay. Persembahan kompang dimainkan secara beramai-ramai. Maksudnya kalau asal sebut kompang, dia tidak main satu orang, dia dimainkan secara ensemble ataupun beramai-ramai. Okay. Dia dimainkan secara beramai-ramai. Biasanya pemain kompang yang selalulah antara 10 hingga 20 orang. Oke, selamat datang Isaac, baru masuk. Oke, jadi kompang boleh dimainkan secara duduk dan berdiri dan berjalan. Oke, ini biasalah. Kalau permainan kompang ini biasanya dia ada formasi tersendiri sebenarnya. Ada pertandingan formasi kompang di antara sekolah-sekolah lah. Orang buat formasi kompang, orang berdiri, orang berjalan, orang duduk. Memang ada punya style sendiri. Oke, jadi kita mau dengar nih bunyi kompang. Cikgu mau cari dulu audionya dan kamu dengar. Kompang. Oke, ya, kamu dengar. Audio 134. Permainan kompang.
Cigo. Yes. Ada bunyi kah sana? Ya, bau bunyi sih. Tempat kamu tidak bau bunyi kah? Kami, kalau saya tidak dengar, Tidak dengar? ya. Tidak dengar Cigo. Ya kak, coba. Coba kasih main lagi ya. Oke. Sudah? Dengar kah? Stuck Cigo. Dengar. Dengar Cigo. Dengar juga kan? Oke, coba kasih main lagi tuh permainan. Dengar tapi stuck. Oke, tidak apa. Nanti yang kamu briefing balik di YouTube, di apa ini? Di YouTube yang juga akan post nanti. Kalau yang stuck lah, oke? Coba mainkan dulu. Oke, itu sepertinya masih panjang lagi, tapi cukup tidak kasih sampai habis. Oke, itu adalah permainan pompang yang dimainkan antara 10 hingga 20 orang. Oke, jadi bila kamu dengar tadi, dia dipukul, dia tidak dipukul secara serentak. Kalau kamu dengar, dia punya bunyi macam perak, perak, kan? Dia macam ada bunyi yang macam yang banyak orang pukul, tapi dia punya bunyi perak, perak, dia bilang. Macam bunyi ada 2-3 orang pukul. Kayak memang begitu kalau di dalam kompang. Memang begitu cara permainan dia. Cara permainan dia mesti, itulah kenapa dia mesti 10 hingga 20 orang. Kalau satu orang saya main tidak, dia punya bunyi tidak cantik. Yang mencantikkan bunyi dia ialah apabila dipukul secara beramai-ramai. Oke? Dan apabila kamu mendengar tadi tentang cara pukulan dia punya cara pukulan dia adalah sama sahaja. Pap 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 pum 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 pap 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 pum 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 pum. Lebih kurang begitu dia punya cara pukulan. Dan cukup bagi tahu kamu, kalau dia dalam pompang ada dua saja bunyi, tak sama dum. Kalau tak dia punya jari dia guna begini. Kalau tum dia punya jari guna begini. Kalau pak dia kasih jarak jari dia begini. Kalau dia pukul. Kalau dum dia kasih begini. Dan dia kalau dum tuh dum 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 kan? Dia akan pukul di ujung apa ini? Ujung kopang tersebut. Dia tidak pukul di tengah. Begitu. Oke, selepas itu kita cukup mau bagi dengar juga. Ada lagi satu audio. Coba. Audio 135. Kompang. Nah, ini bunyi kompang yang telah direkod, yang telah direkod dan beginilah sound dia. Dan biasanya apabila merekod kompang dia menggunakan 2 ataupun 3 kompang lah. Oke.
Kita tengok pula bahagian-bahagian kompang. Kamu tengok di dalam buku teks. Sekejap lah. Inilah kita punya studio ni. Nampak tak? Okey ya. Cukup hentam-hentam jalan Lukisa. Okey, ini adalah kompang. Okey. Ini adalah kompang. Ini dia punya ini adalah saya mengambil ke sini. Silap ini. Ini adalah kulit dia. Sini adalah kulit. Inilah yang dinamakan kulit kambing. Okey. Ini yang dinamakan kulit kambing. Dan orang akan letak tapi ini macam paku di sini. Okay. Orang letak paku di sini supaya ini kulit ini tidak tertanggal. Okay. Jadi kebiasaannya dia punya namanya kan ini adalah yang begini betul. Ini nama dia balu. BALUH. Bukan yang kehilangan suami ya. Oke, ini adalah balu. Yang ini adalah belulang. Ini adalah belulang. Dia terbalik juga bahkan cikgu punya lukisannya. Ini adalah belulang dan ini adalah balu. Itu adalah dua bahagian penting di dalam kompang, alat permainan kompang. Oke, yang cikgu cakap tadi itu, apabila kamu menghasilkan bunyi dum, kamu akan pukul sebelah sini. Dengan jari dia begini. Begini kamu pukul. Tum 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 tum. Lepas itu bila tap, kamu pukul di tengah sini. Sini yang akan kamu pukul. Cara dia, kamu pukul begini. Bukan begini ya, begini. Lebih kurang begitulah bunyi dia. Oke. Sampai di sini jelas lah tentang penerangan cikgu. Jelas tak penerangan cikgu? Jelas. Jelas bahkan. Oke, jadi fungsi dan peranan kompang, cikgu mau kasih terus lagi supaya sekejap habis. Fungsi dan peranan persembahan kompang ialah bertujuan untuk memeriahkan sesuatu upacara. Oke. Contohnya bagi ringnya nyanyian solo, kumpulan, secara ensemble, nasyid, merhaban, menggerak pengantin, mengarak pengantin, kanak-kanak berkatan, khatam Al-Quran, dan ucapan upacara rasmi. Okay. Semua itu adalah persembahan yang happy lah. Kalau kamu temukan, semua persembahan yang boleh dikatakan yang happy. Kalau yang tidak happy itu contohnya macam kematian, janganlah kamu main kompang. Kamu kena maki adalah orang mati kamu main kompang. Jadi untuk upacara kematian dia tidak. Dia cuma macam upacara rasmi, perkawinan, semua yang benda-benda yang happy. Khatam, okay. Janganlah main khatam-khatam begitu. Terus apa ini? Terus memain kompang tidak ya, dia macam yang upacara lebih kepada agama begitu Pak.
Itu dia punya cara permainan kompang. Kalau di Sabah biasanya dimainkan apabila majelis perkawinan ataupun perarakan masuk pengantin, perarakan masuk WIB. Nah, inilah kompang ini yang digunakan. Oke? Ada 3 jenis pukulan, yaitu melalu, menyilang, dan meningkah di dalam ensemble kompang. Oke? Paluan melalu meningkah memainkan rentak asas, ataupun paluan menyilang memainkan rentak selisihan upbeat kepada pukulan melalu. Pukulan menikah menghasilkan antara paluan melalu dan menyilang. Oke, ini kamu boleh tengok bagaimana cara-cara pukulan itu melalui YouTube. Kamu boleh cari di YouTube cara pukulan melalu, cara pukulan menyilang, cara pukulan meningkah. Itu semua ada di YouTube. Cikgu tidak dapat ajar sini sebab cikgu tidak tu alat di dalam bilik muzik cikgu. Okay. Ada apa-apa soalan kah sebelum kelas kita berakhir? Ada apa-apa soalan? Tidak. Macam tidak cikgu. Tidak kan? Yang lain? Tidak. Tiada cikgu. Bah, cikgu mau soal lah kalau begitu. Ini menurut kepahaman kamu lah. Cikgu mau soal si... Oke, cikgu bagi soalan dulu. Nanti cikgu akan bagi tahu siapa yang menjawab. Oke. Sekejap. Cikgu mau kasih pasang dulu background. Lebih ke dulu. Oke. Bawa. Oke. Dari manakah asal usul kompang? Oke, cikgu soal lagi satu kali. Dari manakah asal usul kompang? Cikgu minta si Isaac. Isaac? Hello, Isaac. Tidak dengar Isaac. Nah, mau habis masa sudah ada sudah tanda marah. Oke, kalau si Isaac tidak dapat bercakap, kamu tulis Isaac, kau boleh tulis di ruangan chat. Boleh tulis di ruangan chat Isaac. Si Isaac ada juga kan ya? Bah, tidak apalah. Si Isaac dia macam dia tidak dapat message kali ini. Saya lah dia bilang si apa? Ikman. Ikman. Cikgu. Siapa itu? Ya, Ikman. Ikmanika. Ya, Ikman. Apa jawaban dia? Dari Timur Tengah. Iya, dari Timur Tengah. Yusuf Ayub dia bilang gitu kan? Itu betul lah, dari Timur Tengah. Daripada Arab. Daripada negara Arab. Oke. Bagus. Satu soalan lagi sebelum kelas kita berakhir. Terangkan 3 jenis paluan kompang. Terangkan 3
jenis paluan kompang? Cikgu minta si Dikona. Tiga jenis paluan yaitu melaluh, menyilang, dan meningkah. Itulah. Cikgu. Itulah itu. 3 jenis paluan, melaluh, menyilang, dan meningkah. Itulah. Meningkah. Ya, betul. Meningkah. Oke, Cikgu. Bagus ya. Oke, itu saja untuk kita punya kelas hari ini. Nampaknya kamu paham dengan apa yang kita pelajari hari ini. Kita belajar tentang kompang. Oh ya, Isaac, sorry. Tidak just line. Oh, tidak pernah Isaac. Sudah kena jawab tadi ya. Sudah si Ikmanika jawab tadi. Tidak apa juga. Oke juga. Oke, jadi sampai sini saja kita punya kelas, dan sebelum itu Cikgu mau kasih tahu lagi, Cikgu akan terangkan refleksi apa yang telah kita belajar hari ini. Hari ini kita telah belajar tentang kompang, kita telah belajar tentang asal usul kompang, kita juga belajar macam mana cara permainan kompang, dan kamu juga telah mendengar macam mana paluan kompang, dan yang terakhir kamu juga tahu apakah fungsi kompang bila dia dimainkan dan untuk apa kompang dimainkan, dan yang paling terakhir kamu telah mengetahui bagaimana cara pukulan melaluh, meningkah, dan menyilang. Oke. Juga kalau ada apa-apa persoalan mungkin boleh tanya di dalam grup. Kalau contohnya macam tidak paham hari ini dan mungkin belum ada idea untuk mau bagi tahu, kamu boleh terus PM dengan Cikgu ataupun boleh tanya di dalam grup. Jadi Cikgu boleh bagi tahu kamu kalau kamu belum paham lagi tentang kompang ini. Oke? Jadi ada apa-apa soalan? Oke dah. Kalau tidak apa-apa soalan, Beda kali. boleh kamu buka kamu punya kamera jika mau gambar. Boleh? Siapa yang ambil shopping? Dayang. Oke, buka. Iklan Shopee. Oke, satu, Nurul Huda. 1, 2, 3. Oke, itu saja untuk hari ini. Dan cukup mengharapkan yang join kelas hari ini akan join juga kelas minggu hadapan. Jadi Oke, Cikgu. mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih karena kamu meluangkan, dan Cikgu harapkan kamu sehat. Oke, di samping keluarga tercinta, jaga kesehatan. Jangan selalu main game. Oke, bila ada tugasan guru bagi, terus buat. Jangan tunggu. Sebab kita tidak tahu apabila ini pandemi. Oke, thank you, Cikgu. Jadi itu saja dari Cikgu, dan selamat maju jaya. Sekian dan terima kasih. Oke, terima kasih, Cikgu. Bye. Terima kasih, Cikgu. Bye. Bye. Bye, Cikgu. Bye.